Ṋamusi ho wanala tshitumbu tsha muṅwe wa vhathu vho lovhaho khomboni ya basi nga Musumbuluwo kha gondo ḽa N1 tsini na thanele ya Hendrik Verwoerd. Izwi zwi khou sia tshivhalo tsha vhathu vho lovhaho u swika zwino hu 22. Ramafhungo washu Mahlaku Komane o dalela muṅwe wa miṱa ye miraḓo yavho ya lovha khomboni iyo. Kha ri thetshelese ṅwana wa muṱa wa ha Muravha we ene a lovhelwa nga mme khomboni iyo. Later nga vho past 5 vho 25 khaladzi anga muṱuku a ri founela, naye u vha Alois Richard a tshi khou ita dzi practical dzawe Isuzu. A ri founela a ri mma vha gai, ndi khou fhira hafhanoni hu na accident khulu yo iteaho ya basi ḽa Mabrimisa, ndi khou zama u founela mma a thi khou vha wana foununi. Ra mu vhudza zwo nṋe ndo dzula na khotsi anga sitting room, ra mu vhudza uri a vha thu swika, a ri ndo ri ndi tshi khou vha founela ndi khou vhona i khou ringa, kha nṋe ndi khou humbulela uri maybe vha busy vho no vhea bodo vha khou bika, that's why vha si khou fara founu. Ndi hafho nṋe ndi tshi kona u doba founu nda vha founela, ya ringa vha si fare, ya ringa vha si fare, u vhuya u swika i tshi thoma u risa kha voicemail. Khotsi anga na vhone vha zama u i founela ya vha isa kha voicemail. So ra conclude uri mini zwi amba zwori vho vha vha kha heinoni accident, ngori ndi basi ḽine vha ḽi shumisa ḓuvha na ḓuvha ḽine vha vhuya ngalo ḽa 4:30. Khotsi anga vha decide uri ndi khwine vha ye hangeini kha scene vha find out uri ho to itea mini nahone vhathu vho hwaliwa vho ya gai, u itela uri ri kone u thoma u ṱoḓana na miyanga. So vha tshi swika vha ri vho swika vha wana ho valiwa bada, a vho ngo kona u fhirela phanḓa, vha vha khou hana vhathu vha tshi fhirela phanḓa u swika basini ngori ho vha hu kha ḓi shumiwa. Vha zama u kombetshedza zwa bala u vhuya u swika vha tshi vhuya hayani, vho vhuya ho no vha vhusiku. Vha tshi vhuya ndi tshi vha vhudzisa vha ri ndo zama u kombetshedza uri ndi fhirele phanḓa zwa bala, zwino a ri tou founela zwibadela ngori vhaṅwe hupfi vho hwaleliwa Memorial Hospital, vhaṅwe vho ya Elim, vhaṅwe vho ya Siloam, so ri nga si kone u swika Memorial Hospital, ndi khwine ri foune then vha ḓo ya vha tsheka side dza Siloam. Zwino Siloam ho vha hu na muzwala wa miyanga, ra founela ene ra ri khou humbela uri a ri tshekele list uri dzina ḽa miyanga a ḽiho na kha vhathu vho hwaleliwaho Siloam, a ri a huna. Ndi hezwi zwe khotsi anga vha bva nga matsheloni tsheloni vha bva vha ya Tshitandani Memorial vha ya vha vha sedza, still vha si vha wane. Vha fhirela Elim, vha tshi swika Elim vha vha sedza hoṱhe dzi wadini na vhathu vhane vha vha critical na vhathu vhane vha vha normal vha si vha wane. Vha humbela uri mini, at least ndi khou humbela uri ngori ndo tshimbila hoṱhe ndo founela zwibadela zwoṱhe zwine vhathu vha accident vho hwaleliwa hone ende a tho ngo vha wana, ndi khou humbela u isiwa mutsharani wa Elim ndi ye ndi tsheke uri vha hone na. Then vha ri vha tshi swika motsharani zwa vha zwi khou konḓa nyana uri vha dzhene vha ye vha tsheke, mara vha fhedzisela vho tendeliwa. Vha tshi swika vha dzhena vha wana uri mini ndi miyanga vha khou wela kha vhathu vhane vho ri sia.